Bonjour, dans ce tutoriel pour Final Cut Pro 10, on va s'intéresser à nouveau à la colorimétrie, à ce que nous offrent désormais les nouvelles fonctions d'étalonnage couleur couplées avec des masques en correction dite secondaire. Là, par exemple, vous voyez sur cette image, on va essayer le ciel blanc derrière et j'aimerais pouvoir jouer sur sa couleur, le colorer. Et pour ça, je vais utiliser les masques. Alors je vais par exemple, vous voyez ici, commencer par appliquer une correction de courbe de couleur, et je vais par exemple jouer un petit peu comme ça pour renforcer les contrastes, pour que ma roue ressorte mieux du ça. Et maintenant je vais appliquer un masque, alors un masque de couleur ici, et je vais essayer d'aller chercher ici avec la pipette les couleurs que je veux isoler. C'est la couleur du ciel, donc c'est tout ça, vous voyez mon masque, je le grandis comme ça, et puis avec la touche mage ajoutée, vous voyez que j'ai un petit plus, je vais aller chercher d'autres zones ici pour compléter mon masque. Et puis, qu'est-ce que j'ai encore? J'ai un petit bout noir qui reste en haut là, voilà, ici je vois. Donc je vais aller le chercher comme ça ici. Et normalement, je vais afficher les masques pour voir. J'ai un masque qui est pas trop mal ici. Alors, ce masque-là, je pourrais m'en servir par exemple pour changer la couleur du ciel. Comment? Je suis à l'intérieur du masque, je peux m'amuser maintenant, regardez, m'amuser à colorer comme je veux le ciel. Soit comme ça, soit simplement comme ça, regardez, en jouant ici sur les courbes, en m'amusant à faire ce que je veux, en rajoutant du vert là ou en enlevant. Si je vais chercher le bleu ici, là aussi, je peux m'amuser à faire ce que je veux. Bon, là, le rouge, il est un peu prédominant, il me gâche un peu le reste, mais regardez ici, je pourrais par exemple enlever du rouge, ça m'amène du cyan. Maintenant, ici, rajouter du bleu pour aller vers ça, ou au contraire, aller vers du jaune, comme ça, vous voyez. Ou avec le vert également, m'amuser ici, à enlever du vert dans les noirs et par contre en rajouter ici et à avoir quelque chose qui soit plus contrasté. Par exemple ici, si je rajoute une courbe et que je m'amuse par exemple ici à mettre un rouge, vous voyez que je peux avoir un rouge qui est contrasté selon les zones de contraste, il y avait un blanc qui était en fait différent et je peux jouer avec ça en jouant avec les courbes. Alors, je peux jouer un bon moment avec ça. Ça c'est un exemple. Maintenant l'autre exemple ici, je voudrais vous montrer, on va utiliser un masque, parce qu'on va faire un masque, parce que je voudrais traiter différemment la partie basse de l'image et la partie avec du ciel. Alors cette fois-ci je vais doubler l'image, donc je sélectionne et je fais Alt ici, je mets un masque de tracé ici, le tracé pour pouvoir bien le faire, je vais descendre ici à 50%, et ce masque de tracé, je vais ici, donc hop, masque de tracé, je vais pouvoir commencer à le faire. Ici, vous voyez, en suivant un peu la cime des arbres, Alors, bon, je le fais pas de manière hyper précise, mais je voudrais quand même, voilà, ici monter un peu, ici faire ça, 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 on retouchera après. Et puis je vais boucler mon masque en bas, ici et là. Alors je pourrais revenir l'affiner, mais vous voyez le principe. Par exemple en passant le lissage ici, en mettant un petit cercle. Pareil ici, lissage. Voilà, manière à avoir un truc hop. Bon, enfin bref, vous pourrez corriger, mais c'est pour vous montrer le principe. Donc maintenant ici, voilà, je vais lui appliquer une coloration ici. Donc je vais maintenant mes courbes de couleur et je vais par exemple faire courbe de couleur ici, et vous voyez que là je suis sur l'image du dessus, donc à l'intérieur. Si on regarde ici de mon masque, pour voir si je suis à l'intérieur ou à l'extérieur, il y a une manière simple de faire, c'est tout de suite de baisser l'image. Hop, on voit que là je suis à l'intérieur, donc je suis sur la partie basse de l'image, et si je peux par exemple baisser un petit peu sa luminosité, l'assombrir un peu, comme ça, et par exemple également lui enlever, si je vais dans mes courbes de saturation et hop, lui descendre un peu la saturation, donc je vais aller ici, temps de saturation, je vais faire une désaturation un petit peu du bas, comme ça. Et par contre, la partie haut, alors là, pour le coup, je vais ici, et là, je vais cette fois-ci monter la saturation de la partie haute. Vous voyez que ça ne touche pas le bas de l'image, ça ne touche que le haut. Le bas, lui, est masqué par ce que j'ai fait tout à l'heure. Donc là, je ne joue que sur la partie haute, et si je vais rajouter aussi des courbes de couleur pour m'amuser vraiment avec le ciel à faire quelque chose de très contrasté comme ça et de pousser un petit peu le bleu. Voilà, je peux faire une image et une correction très simple ici. Voilà ce qu'on peut faire avec les masques et les nouvelles fonctions de courbe de couleur dans Final Cut Pro 10.4. Merci, à bientôt.